Hay autos que todos queremos tener, pero después están esos otros. Que, no necesito manejarlos. No necesariamente necesito que estén en mi garaje. Pero sí o sí necesito escucharlos. Ese momento cuando arrancan. Cuando el motor sube de vueltas. Cuando el sonido te eriza la piel sin que puedas explicarlo. Hoy no vengo a hablar de caballos, ni de 0 a 100, ni de cuál es más rápido. Hoy vengo a hablar de esos autos que, aunque no los tenga, quiero que sigan existiendo. Un alemán, un japonés, un americano, un italiano. 4 formas distintas de recordarnos por qué amamos los autos. Y después